Senge, senge, senge. Bwari. Mbuya ore? Mbuyande. Ninki ekebe nki gekoria? Senge inche buna senge mbwate emechando emenge sana. Mechando ki bono nki okorera aye omogaka omoneene? Bwari tindochi gose ninyare gokoeresa emechando yane. Koeleza ki ntebi ingo? Tindochi pi. Nki ekebe? Yaani ndoche ng'a obogima bwane bwachengi. Inki kiaba kwani inki okorera getii igoro igoo koiyeria amariga bori buna omokungu gaki? Ninki? Natwarire ebirengereri bwari. Birengereri ki? Teba ngo ninki ge ninki kegochandete omoyo ogo ime onte. Natwarire emechando yaani ntanyare koba Mechando ki eywo? Ntebi. Bwari ntari okong'aina omaete, Eh. nabo na nabera iga aria sobo ebisiba, nkabera oo sana, naende narakorire emiaka emenge sana, lakini bono nabo yaigete engaki, nkarora ng'a egasi yange ngeire buna kwarora ngochandeka iga aria yaani egasi ngakora ntari gotimoka, ebisiba nere agontumba rioka. Kwani kwabutwa egasi naki okorera bono? Inche tiga nkwerese ngotebie, bono moiso onde nabo na abang'a chianga, ngasibia chianga chiaye buya, lakini nkeba egento ekemo igo ntasibeti. Nki eki kwebete otasibeti? Yanga nere ang'ete yaye enke, tinyesibeti, nkanyeba. Bono eki nakio are gokobutera egasi? Nabo ang'umaneti akang'ita chindoe, bono nkerengereria ng'a nase engencho abaibori bane bataiyo narigetie egasi. Igo ore sure eki Mwabo. nakio egento gioka kiagerete okabutwa egasi senge korwa aria? Yaya tari eki gioka. Ninki? Naende bono oboamate mbora bwaye naye bono buna riria kwarenge ko kwang'itete iga aria to nare gotenya. Riria nagoitete, gose naye gwachiete komotebia, inki gwachiete komotebia? Bono akarora nina riria kware kombwata-bwata riria nagotebetie tombwata ngochia koreta amang'ana. Bono gose naye gwachiete komotebia inki aye gwachierete ko gose kwarerete gochia sobo, gogochia komotebia ng'a nagoetire. Bono eki nakio egento kware gochia goteba aye ogoteba kera egento. Bono inche ansereti igoro, na bono iga ndaire inse ndaire tindareti nyomba, nareire emete ime by the way yaani. Bono bono iga mborire pi, gento Bono ekio eki nakio ndagotebie. okorera bono egasi tokorigia ng'a okore, bono lasima okore mwabo nki okorera ekeneene bono aye omonene. Naki kiagera nacha aa, mbwate ebirengererio ebinge gaki, gaki bwari koranche yaani onye koroche enchera ende obogima bwane onye gotete bochia koba gochia motwe, kware kondigeria gaki enchera ende gose ninyore nonye ase egasi ere nkore, tindochi inche. Egasi ase ere, bono ah gwa. Ase otaete nkorigerie ase egasi ere. Inche nabo okombeka nore emino iga, nkore egasi iga, ting'oboeti gasi, gose nimanyete nonye nkorema, Minto, ngokora nde minto egasi. toko, minto ase nonya eranche goika yabora gaki nki bono ngasi ki nakoe. Tindi gokumia ase eng'encho obogima nabo bokoba igo, nabo omonto agochakera iga. Minto. Egento ekero kiaborire nabo nkobanchera. Minto bono ngasi ki orakore ororo oyo orakanwe oyo amaana. Ore nomogondo inche nabo nkorema, ebinto ninarete nonya ne chianga chiao nabo okong'ora nasibe. Osibi chianga chiane gingokora ki? Yaani nonya ningwanchera osibi chianga chiane ki ndo nkaransete bono nganyete onsiberie chianga taibo? Nabo nabo ngosibia nki bono ge nki bono kero? Noraete goika ase egetoroso iga otimoke rende nainche nkore. Yaya yaya aye omosacha bagochia konsiberia chianga, inche omonto omoneene mbwate amagoko abere. Na bono bwari gwantebia naki bono naki bono yaani kware gwancha iga nkonye yaani inche rende nonye bono iga timanyeti ase ngochia korara naende iga. Egasi eye nabo okorigia ng'ora ng'ora onyore, eki tari gento oko okorera bono getigore saii. Aye na omonto omonene kwa kwang'ainia abaminto nonya ndimo, inki okobera igo bono okobera endee? Bono ngase Naye ning'ainiete na omosacha. Bwari ning'ainiete. Inki bono nta inki bono gaki ntang'ainieti ogoteba ntang'ainieti. Bono Neri- ogoitwa omanyete okwo egento kegere ngoitwa, to- tong'ainieti. ogoitwa okwo ngoitwa nakwo gokogera nkainie. Yaya. Konsunyuta iga chindoe echi bagonsunyuta iga. Yaya, riria Abanto kwarwete bonsi pi seito, bagontugutana gochia riria bono. kwarwete gotenya seito riria nagwakete onango tochieti goteba naye. Bono amabuya akoretereire, kware goekereria buna omonto mosacha, onango bono iga egasi yao teiyo. Bwari gaki ntebie egento kia maana gaki ontebie gose nkong'ore egasi. Minto gaki togokora gasi gaki, intwe abataka iga to- togoesiberia nonya gose ninki nonya ensabuni ntobwati gaki bono nkai nkorusia nonya na echiogogoakana, nonya intwe tochandegete. Ende yonsi Kwanza emechando eratoke. tobwate minto na emenge kobua eywo yago aye okonya koerera bosa igaa. Ende yonsi eratoke nonya ne ne nonya ne isano, nabo nkokora. Kogicha nkorara. Isano ngai nkorusia gaki ntakore Kogicha nonya inche nkorara, gasi. kogicha nkorara buya, eki keratoke nkoria, naki keratoke. Minto ngai otagete korara Ntori ero, kwegasa binto ero binde. ngokobeka, gose chikoni aria ase nkorara. Ande onsi ase orarore ng'a Yaya, rigia egasi aye nabo okonyora. Okonyora nonye ngochia maate aye naigwete omo omosacha naro okorigia omonto okokora ekwerende chiombe, korisia chi oramoriserie chiombe, tiga inche moborie aye nkoborerie ororo ndore gose nonye egasi ororo. Bono naki ki orarigie ase eng'encho nonde bono iga timbwati nonye nase nkorara. Bono naki otagete ngokore? Togonkonya rende nore nore bono iga ogende twondigerie egasi naende ondigerie enchera ende nonye nase nkorara. Ngokonye saii. Inyora nonye nase nkorara rero, ekere mambia oboke ogende ochie kondigeria egasi. Senge. Timbwati ase. Chibesa chiria kwagakanirwe bosa obe ebisiba, ngai kware koira. Besa ki nagakanirwe gose nare gokora egasi igo nare gokora egasi nanya gotebiwa ng'a nkoretwe ore chibesa eyio nakorire. Kwanya ekero kwabutetwe egasi ekwanchete ogasoka otaraakanire chibesa chiao. Ekero ogoitwa ne chindoe ne chinkundi gochia gotebiwa ng'a soka gochia nkobanga ore nonye ne chibesa chiao nkoegwa ore, ase ne chindoe chioka nanyorete korwa Bono gose naki eki ngogotebia ng'a ng'ainia, kaba monto mosacha naye ng'ainia, kwamanya gwetenenera, oche konya korera chipara igoro igo onye korera buna omwana omosinini. Inche tindochi Banto mbari koba igo tindochi baminto. bwari tindochi inche gwanchani ki ebisi bare gontebia yabwate gocha ase 'nde, na enchera eye akong'ita iga, enchera eye ang'itire iga na ndoche ng'a naumire. Amagoso naye ago agokwana Naumire kwanya pi. komotebia kera egento. Ndoche ng'a bono iga inga ase nikorengereria ng'a nki kiagerete nkakwana eng'ana eye gochia ase ebisiba, na inche omonyene nong'umisire na amapensi buna na nang'oroketi buna enchera are gontebia, bono narorire ng'a iga arenge yaani nyuma yane ase eng'encho egento nkeiyo akorire, akang'endete ng'a nang'anchete bono iga ne chinkundi ang'itire korwa sobo. Oboroche na obogima toramenyere nonye na obwanchani obo bore. Ayio namake kwaremereria bono ng'a ogotebirie are obwanchani mbore ense eye. Bwari ntete ontebie obwo nobogima bw'ogoitwa ne chinkundi iga ne chindoe. Gose naye koire Omonto to. na Inche bono bwari, narora ng'a bono kebisiba ndoche ng'a abeire buna abeire, bono obwanchani boria gwantebetie obwate bono ndari ntete bom- bomenteke kabisa mbora bono. Ah, obwanchani naende. Aye kora ki? Ase saii aye rengereria amang'ana ya egasi konyora, tiga ng'ende, nkoborerie gochia maate abwo gose omonto oyio ore kwenana ore korigia omonto okomoriseria chiombe. Aye ebisibo Gose ogontebia natagete. ekeene, ogontebia ekeene ase eng'encho eye neira yane, naku nkokoriera buna tore babere iga. Yaya ase ayio korakorane na emechando ya abaminto tokorarengereria egento ekemo, bono abwo noo ogocha kwagosa rora. Aye tiga ng'ende. Nkoborerie, alafu ngochande ngotebie amachibu, sawa? Genda aye konya korengereria ring'ana ina nagotebirie iga. Sawa. Alafu rende mbora timbwati ase nkorara. Sawa, inche tiga ng'ende nkoborerie. Nakoganyire ense iga iga. Aya.